Ayah, izinkan aku meminjam pundakmu sejenak saja. Aku hanya ingin bercerita bagaimana ku merasa menjadi anakmu. Ayah, ku tahu saat ku terlahir di dunia, kau orang yang paling bahagia. Kau bisikan kalimat cinta ilahi di telinga. Terselip doamu agar ku selalu bahagia menapaki dunia. Ayah, lenganmu kasar, pundakmu kekar, tapi demi kecukupan keluargamu, kau jalani itu dengan tegar. Pikirku melayang, menjelajahi waktu silam. Engkau pulang ke rumah dengan raut wajah muram. Ibu bertanya, apa yang kau dapat hari ini? Cemas kau tunjukkan hasil keringatmu yang kau tahu itu tak akan cukup buat kami. Tapi kau berusaha menghibur hati. Katamu, tenang, esok aku akan berusaha lebih keras lagi. Ayah, ku tahu kau tak selembut ibu. Kerasnya takdir menempa hatimu. Liku hidup menjadi bentukan jiwamu. Namun kau tahu apa yang paling menyentuh dalam hidupku? Dengan mata nanar dan bibir bergetar, kau meminta maaf kepadaku. Karena kau merasa belum begitu memenuhi tanggung jawab atas peranmu. Ayah, bersyukurnya aku dirimu menjadi ayahku. Kini ku hanya ingin buktikan kau dapat berbangga. Berkat pundakmu, kau antarkan anak-anakmu hidup dengan bahagia. Terima kasih ayahku.